incident sai mankha na. 21 tarikh o je Panisagar o Nagarik Suraksha Mancha tei Mizo Convention miliwi lagatar borok 6 days strike call khaio. Miyakha borok highway o phaiwi borok lama kasunani chengkha. A jorao chwng puila no condemn janogo je movement khainani joto odhikar tongo. Phiya movement khaitini police rok je protest rok guli kokmani abo chwng jesa phano wngthu, je kono movement khainani thani o guli kokmani belai chaya. Abono chwng condemn janogo. Amo se teibo chwng condemn ma janogo je protest ni mungwi, agitation ni mungwi kaisa innocent borok, chini borok bike chalogwi je phaimani fire service chai rikha, chini takhuk Biswajit Debbarma no. Bono je bui borok bwtharkha, abo belai khe selengma sisa samung. Aboni bagwi chwng Joint Action hoite Chief Minister demand khaio je o je movement agitation khai tini je leadership, je leaders leading khainai, bongni against o immediate action nahanani wngthu, legal action nahanani wngthu, abono communal twlangyawi je lead, aro lead khainai bongni against o action nahana bagwi chwng oro dabi khaio. Chwng chini demand tongo, tini je Tripura rajyo chwng nukha, jekunu India o bo sorkar IPC 144 section jodi impose khaikha hwnkhe, a jaga 24 ni bisi borok gather wngmaya tei kunu gathering ni permission kwrwi. Tripura history bo chwng nukya kho, India bo nukya kho, ang joto maninani badhyo. Phiyaba tini Nagarik Suraksha Mancha ni uklogo sabo tongwi, borok amo hai sorkarni je rules no maniyawi nijini mote khe lagatar tei kotor khe movement khai tongkha. Sorkar bahai khe borokno control khai tong, aro bo kaisa question chihno. Omo hai jodi wngtong hwnkhe next time o, next future o jekunu songgothon amo hai rules rwbainani kebo phano care khai glak. Aboni bagwi omo totally Tripura government ni responsible rules no maintain, law and order no maintain khainani, je rules rwbainani bini against action naharnani, amo naharna nango. Phiyaba chwng tabuksa jora sorkar bongni twi tangwi jani aswk norok monobhab phunuk chwng omo saimaya. Movement khainani jotoni odhikar tongo, amo chwng kemni against ya. Chini tini demand tongnai Biswajit justice, Biswajit Debbarma tabuk bini bagwi justice rwna nangtho sorkar. Tei Reang ni je four corner agreement, amo je agi je tongmani agreement, je agreement fix mani abono no finalize khaina wngthu. Sorkar jodi norom hoi keboni movement bai jodi bongni decision no borok jodi withdraw khaina hwnkha, amo sorkar bong thani weak chwng sijaknai, chwng khwnao khwna bongni aswk bongni je meeting tongo, phiyaba je leaders rok bwtharkha, a leaders bai no Chief Minister ni meeting, aro bo chwng nojor rwi tongo, bomo hai wngnai. Chwng oro nainai je sorkar decision, bongni chap ni onusare borok chap kosok na bongni decision borok maintain khai tong. Hwnkhe oro chwng joto somproday ni borok sana kwlai je kuno Suraksha Mancha kuno borokni kuno khoti kwrwi, tini je Bru IDP na je Reang Mizoram phainai chini takhuk songno jaga rimano total ADC area ni sorkar ni jaga, camp ni jaga segwi riya, aro settlement khai tini aro kebo khomta kwrwi je nwng aro ta ridi Kanchanpur area keboni buphani sompoti ya je oro nwng aro khainani dabi khainani chini aro rimaya hwnwi. Sabo power rikha ba? Sorkar je jaga rina muchung a jaga rimano. Chwng phano se khaya kho. Abono chwng nasik tongo. Aboni bagwi chwng o je incident, o je matter o chwng issue no chwng nojor rwi tongo. Joint Action Committee ni wngwi bo chwng bar bar Chief Minister no je phuru sign wngkha, aphuru simi no chwng bono two times, 6 tarik June tei 2nd August o bo chwng memorandum submit khaikha bongni rehabilitation no taratari implement, practically implement khainani bagwi. Abono chini press meet khaimani main objectives. Nagorik Manch, ke Mizo Convention, taino Joint Movement Committee ni against o. Ke amo puila phuru je dino kakha phuru Chief Justice bai Division Bench o Justice Talapatra bai Chief Justice adino khanakha. Khanai bai borok aswk mane amtwi hai assurance rwkha je further jodi amtwi hai kuno incident wngkha khe court aro interfere khainai. Aphuru court bini uansukma twi, bini je muchungma twi aphuru bo action nanai. Kintu tabuk jora twi to court 7 tarik taisa hearing tongo omni. Ke 7 tarik ni swkangno ang mone ang mention khai bono taisa tisanani chesta khainai. Ar bishes khai o jara o culprit rokno borokni against o jate ang strong legal action najak twi, abagwi ang Chief Justice no khana ang request khainai. Naikhe namo bomtwi hai fruitful bomtwi hai Chief Justice bomtwi hai reply rw. Amo ulo norokno sajago tei waisa. Hambai.